Leikashiya ima ramnao saikorali Chakrin Chanphei kala TVT channel hiwui mayuk sāda ringphāwui salam miluishitdalei. Zingkumwui lungli sikachāng atam rāzanghaira. Laali kahāng thāda kaphunglila tampaklila ringkaphāwui Christmas honserda khalei atamna. Atam hitharan hili ithumna phanit chi kathāda honkhuisi khala kajiwui maramli chānpheikida khaleina. Kala ithumna theiya kajiya ithumna tampaklila Sangai Festival la mayonhaira. Nagaland shongla Hornbill Festival la mayondalei. Kha ithumna mayonkida khaleiya phanit hiva ngakhai khangkahaiya phanitna. Kala ili hithāda mayon ngasakngai kajiwui chānpheila sāki kajina. Langmeida rāda khalei wungnao chi kachikathā kala chiwui significant ana kharai khivang khala kaji maram hili thuklāk eina khararchan sākida khaleina. Chieina aja ithum hili chānpheirum khavai ithumwui leikashiya khayāshi phalungki kajiya Reverend Mayonsing Muinao, a hi Tasar Baptist Church wui pastor ngasādaleiya. Christmas season atam hili ngalang chālāk kahai atamna ojā. Thālala nawui aman kasak atam khuishokmilaga aja Chakrin Chanpheili katomngai rareo eina rāzangkhami vang ojāli kala nawui shimkhurli ningshinaira kaji hi ishi Chakrin Chanpheiwui team eina rimeikapta ringkaphā ningshi phongshokngai. Chieina ojāli samphangakha ringkaphāwui eina ngasoda akha ngahānngai jiva, nashi shimkhurwui maramli kala teomeida detail sāmeida akhashi mahāngmipaira khala? Ringphānai Chakrin Chanpheiwui program hili ili hokhami vang ishi shimkhur introduce sākida i ringphālāka. Varivarāwui otram khangathali mazang kaphuiya shimkhur ngasā kajina. Kha ana kaholi ya da ngahānkā khangaiya shimkhur ngasā chiwui vang eina ana homida i ararui yaokahoma pamli pamdalei. Ipreiva inili Varivarāna somida nao kathum lei, naongalāva khani, kala naomayara akha. Chithāda shimeikapta ishi shimkhur mi phangāna. Ningshihaira ojā. Mathālāk detail sālāk eina hāngmikahai chiwui vang inala sānkhuilāka. Thāda ojā eina John, nanili yanglaga thāda ngahuiri kahai, tākhui kahai, ayat unglāk eina chithāda okthuida khalei chi theilaga ithumwui tamkhui kapaila kachungkha leipamma kaji hila hāngngai. Chieina, ningshinai. Ojā iniwui chānphei hi haophokpai khavai ina rimeikapta yaruiwui vang machuklaga kala question akhala ngahānngai. Jishu kapharāwui significant hi khilāk khala? Nawui kachot kachāng chi sonthuimihaora kajiwui. Kala rida mibingwui kashimānwui eina huikhami, huimi khavai rāpharāra, oshirāra da Varivarāna ngashithai kasā chi ungkashung. Hi Varivarāna ana semhailaga mikumona yonkahaiwui thili mikhalunu da herkahai maningla, semkahaiya mikumo, awui zakyuikhuila semkahaiya mikumo chili saklāk eina khuichinga kaji, anava manothāmilākmana kajiwui azak chi naomayara rākapharā hi eina kachitheina. Jishu Khrista kala angangnao hi okathuili rāmida khaleiwui kakhalat hi khilāk khala kajiwui maram hili ojānala mathālāk eina chithāda ithumli kachihānmi khavaina da mathālāk eina hāngkhami chiwui vangla ningshi. Thāda, what is the meaning of virgin birth kaji chang, kala hi kayākha important sāhaokhala, ngalānao akhana kathāda nao leihaokhala kaji maramli thāda mi kaikhanala thāda confuse leikapai leidalei. Kha hili thāda ojānala hili ngashunkhuilaga teomeikha hāngmi ngasakngai jina. Mikumowui phap katā eina yangakha mashokpaimana. Mai sāyur kaikhava avā mazangla avamangna pharākakhuila vai. Kha mikumowuiva shanaomangna kapharā kaji hi khangachā maningmana. Chieina shanaona mafu kathiya shanao akhana, phathimva akhana, kachingva akhana nao pharāra kaji hiya mikumowui phap katā khuingatok eina phaningakha hi mungshok kapaina. Kha Varivarāwui vangva sakkhanā maleimana kaji hi Fatimawui naopharat hina ithumli theikhui khangasakna. Chiya kachingva kala phakathimva mayarnaowui azak matheirang kaja, kakhalatva mayarnaoli phasā makhangarumva, shanao akhana kapharā kajili virgin birth kajina. Kala virgin birth hiwui khamataiya hiwui kankhana kala hina kachithei kajiva, Bible na kahāng akhava, chili theiyon kapai akha khaleipava, shanaona kapharā katonga morei phunga kaji Bible li hānghaida lei. Kha hiwui case hiliva, kachingva kala phathimva Mary na kapharā hiya, ali kashivaiya nao, kashivaiya pa chi Manglā Kathara sāthada, shanaona pharāsālala, pharākida khalei nao hiva morei makaphunga naona. Chieina athang haophokli hānghaoda, morei kaphung nao kachihān makhaleili ngatangkhui khavai kaji hiya, morei kaphung nao akhana khangatei morei kaphung naoli huikhui khavai pangshap malei. Yes. Chithāhaokada, morei makaphung nao akhana, khayon khamāng makhaleiya akhana huikhui phalungki jihaokada, Varivarāwui khangarānli shanao akhali, kachingva, phathimva akhali nao vaikhui ngasaklaga ithumli hithāda ngatangkhui khavai apong chi ngarānkhamina. Hi Varivarāwui tekhamatei phongkashokna. Matakhak kahai awui the divine thāda ithum mikumona mamachuk kharar thāda ana khangarān kasāna kaji hāngngaiya. Kha chili ojā thāda, chithākhava Joseph hi kham, Joseph eina Mary hi khamhai kasāna. Jishuwui avā eina avā hi. Kha chithāsālala ani khani hi thāda ungshung kahai chi kathā khikhala maleirā kasāmana. Malei. Chi atam chitharan chili yang. Chithākhava, Manglā Katharana Mary wui tungli ot kasāna da hithāda hāngngaiya. Ya, ya. Kajiya ithumna Luke wui account pa yangkha chang, shanao pa china hāngda, "Ho, kathāda hi rāshokkida? Hi mashokpaimana. I kachingvana. O, i mafuthuila futhui, i gahar maleiranga," da kazingrao chili ngahānkā china da. Chieina ala shokkapai maningmana, yang, ya kathāda mashokpaimana da, Mary la, la kashong awui ningchukla hi mashokpaimana da, kazingrao chili ngahānkā china da. Kha kazingrao china, hiya Manglā Katharana nali furor khamiwui, kala nawui Manglā Katharawui pangshap kachitheina kaji vang eina Mary la chinaolāk eina, "Yo, ila Varewui, nawui raona. Nana hāngkahai chi shokranu," kaji chi awui tunsang kachili rāshoknao china. Thāda rākashok maningmana, Mary khalattanala mayākahai chili, Jishuwui carrier akha sāda. Ithumna gari tonglaga, bus li tonglaga, Imphal katā thāda, kala Imphalwui eina Ukhrul kakā thāda, Jishu Khrista huikhami chili okathuili rākhangasakwui agent mana Mary hi. Mary eina tangdala Varivarali khangahān sāi, mikumo khangasāda kha thālala, hi Varivarawui program na kaji hi, kala gahara Joseph lila chithāda Manglā Katharana kasat milaga chi phap katāwui lungli thāda kasāna kaji hi ithumnala hili confusion la maleipaimana, ithumwui shitkasang lungli hi, ithumli ngatangmi khavai wungnao hi thāda rākhamina, kala hiva thāda athang ojāna hāngkahai thāda moreila maleilāk kaji thāda katharana pemkahaina, kala ana ithumwui vang thāda chikat khamina kaji chi ngarumsangngaiya. Kala chieina ngasoda, ina question kakathuma sākhangai pānava, Jishu kapharā eina Old Testament li marānkahai hi kathāda ngashunpaira khala, connect sāpaira khala kaji hi thāda akhashida ngahānngai hina. Okay, okay. Moreili tātunghaira kaji hi mikumo khalattala theikahaina. Kala mikumowui, moreiwui, morei kaphunga mikumowui thiphalungki chiwui eina ngatangkhui khavai Messiah hi darkar sāya kaji hila athumli theikhui ngasakhaina. Chieina athumna, athumli huikhami Messiah rāra kaji hi mibingla honsai. Chieina honsāhaokada, Jishu Khrista hi okathuili rāra kaji hiya hāngmarānpinghaisāhaoda mibingla Messiah rāra da honsai. Chieina John the Baptist lila, yes, na Messiah la da khangahān chi chiwui vang te. Chieina athum honsai kaji chi Old Testament wui atamlila hāngmaran pingkahaina. Chānjam sāda marān Isaiah nava huikhame or Messiah hi David wui shimkhur eina or tharā eina rāra kaji hi hāngmaran haisai. Kala athang hāngkahai thāda phathimva, kachingva na pharāra kajila Isaiah marānna hāngmaran haikasāna da. Kala marān Micah na hāngkahaiva Bethlehem li pharāra. Ang, kala chimangla machila, Jishu Khristali rida awui shongfa samthāmi khavai akhala leisāra kaji hila Isaiah eina Malachi nala hāngmaran haikasāna. Chi John the Baptist hi Jishu rākhavaiwui shongfa samthākhami. Da Jishu kharā hi kashuirak eina kharā maningna. Yes, yes. Kha rāra kaji hāngmaran haisālaga rāshok khangasakna. Chieina Jishuna okathuili kharā hiya Old Testament wui atamwui eina hāngmaran haisālaga rāshok khangasakna. Chi mili aware sāngasak haira sai. Chi hi ithumna Bible wui eina shenglai theikhui. Ojāna hāngkahai chithāda, ithum Jishu Khristali rāki kajina kaji hi thāda tui kathar maningmana. Hiva thuikahai atamwui eina Old Testament wui eina shitkasangna marān kachungkhali shichinlaga, chikha sākahaina, kala khangarān leilaga hithāda rāshok khangasakna, hi Varewui program na da hāngngaiya. Kala thāda ithumna theiya kajiva, thāda mi kachungkhali hiwui amachut hiwui sign hina chitheipamma. Laga Jerusalemli yaronna Simeon da akha leisai da hānga. Alila, ina Jishu Khristali matheiranglaga ina tangda i hi mathimara. Mathimara. A hi ngaraikhuira da kazangzangda ana Jerusalemli Mary eina, ava Mary eina avāva Josephli thāda ngarok kakhui chila samphangchaowa kaji chi thāda, thākha athang ojānala hāngkahai thāda hiwui program hiva thāda matakhak kahai Varewui khangarānna kaji hi thāda hāngngaiya. Yeah. Chieina khararchan hi chānphai hi thāda interesting sāmamāngda leiya. Chieina inala hili aruiva ina ojā ngahānkhangai pānava, arui ithumwui present, ithumwui context hili, ima Tangkhulwui rinlaga, ithumna arui phanit mayonda khalei, kathāda mayonda lei, kathāda mayon ngasakngai khala, kaji rinlaga teomeikha da ina hili ngahānngaiya. Chieina Christmas hi rākida masāngthura. Chieina hi kathāda honkhui ngasakngai khala, kala kathāda mayon ngasakngai khala kaji hi ojāwui eina opinion kha hāngmi ngasakngai jina. Thāda khararnao ranu, nganuikhameibing ranu, athumna kahāng shāching chi akha leida. Chiya Christmas Day chiliva Christmas rārāda leida kahon hina ringphāmei kaji hi mi kachungkhanala kahāng kashaiwo. Chieina kahonwui ringkaphā hi khiwui vang khala jiakha, kachihān khalei vang honkhangaina wo. Chieina rārāda khaleiya Christmas kaji hiya kachangkhatta Christmas Day va kānthuihai kho, rākahai kho. Kha awui birthday sāda ithumna chi ngaraiching jidala. Chieina birthday kathāda mayonsi khala kaji tharanva, itao chang, hithāsai. Kachihān leikhangasak kaji hina kahonwui ringkaphāna da. Yes. Naonganao akha, ana rarkā akha, ili ana yangra kajiwui kachihān chi leilaga nao khanganao, naopai sāmathākhami, ngachir sanglala chi sākhami chi, ngachang machat chidala. Chieina Jishu Khristana okathuili kharā hiya, ili ringphākhavaina da ngarānkhamiwui kachihān chi leikhangasak kaji hi ithumwui khamataiya akhana. Chieina kum shirinda Christmas Day khamayon hili kachihān mataisang khangasak kaji hi ithumwui khamataiya ngasāngasaksa. Chi khararnao san. Kachihān leikhangasak kaji hi yang, kachihān maleithura jiakha mahonngaimana wo. Chieina khiwui vang kachihān leira khala jiakha, ili moreiwui eina ngatangkhami, okathuili rāpharākhami, Jishu Khristawui birthday na kaji hi saklāk eina khuilaga, iwui vang ana sākhami thāda, inala Varivarali khi chālāk eina ngahānkāsi, la mi kateili Varena ili sāmikahai thāda ina sāmikhavai apong maleisāni khala chang da machuklaga honngasakngai. Kachot kachāng eina thāda Christmas eina ithumli thāda kaikhanava, yo, i khi ngavaisi do, i thāda kathāda sālaga Christmas hi changsi khala kaji hi kachangkhat wungnao chili honkhuisi, ngarokkhuisi kajiwui ringphā chi maleila thāda kaikhanava thāda sifu thuikahai leipamma. Kha ringphā eina honkhuira kaji hāngngai. Ya, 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 ai, chilāk. Chieina chili ngasoda ara hili thāda ma ithum Christmas atam hili decorate sāphungra kho. Shim hila sāmathā kaji, sāmathā kazaklaga horcham eina kahai darkar sāphung kho. Light kathāla sanglaga lighting kathāla. Kathāda hili inava decoration kasā hiwui thāda merits demerits la khikhala kajila khangahānngai chi kathāda. Okay, okay. Hilila lanla kachungkha tinglaga sāda lei. Da chi kasā sāphungra kho. Kathālala hi lan tinglaga sāda khalei hiliva, ara Christmas hiliva ithumli katangkhavai kachihān khami wungnao kharā sāhaokida, kachihān makhaleibing chilila ithumna khi sāmipai khala kajila akhala ngasāpai. Chieina ili ingnui chang akha phaningungngasakda leida. Chiya, nganuida leilakha i kachamnaowui naona wo. Shāvai shāvā chamlāka. Da ina ngavaikhangai sāri tangda masamphangrarmada, kashāngnaobingwui sāri chi yanglaga kahao sāda. Laga shāngkhameiyabing china Christmas wui sāleina da yang, athum chinava thingthingwui sālo shai, sālei zangshai chi. Kha ishāvana ishāvāna thānlaga ishi shimkhurva 50wui, o, chungmeikapta thāda shākhawui kaji ngavāsai wo. Arui nana chi, kha hāng chieina ili chi nganui changwui phaningungngasaka. Decoration kasā hi, ila aya chang decoration sāya. Impreiwui nila decoration sālaga, mina sāmamanda leilaga yanglaga, "Yo, hi Christmas nganai kahai thaira kho," da hāngmida ringphāda. Ina decoration kasāwui khamathā or awui the merit chi sāyang. Merit akha chiya khida kachangkhat otshot chi marāshokranglakha shokki kajihaira kajiwui kachihān or thāda chiwui ringkaphā chi, otshok chi marāshokranglakha eina ringphā mathānphok ngasak kahai chi, chi decoration kathā hina khuirāmi. Laga research kasānao kaikhana hāngda, kasāng ngalāngda decoration sākahai hina khongnai rihai chili leida khaleiya katheiyabing chili, rārāda khaleiya phanit chili nganaimeida khuirāmi kaji khangkha lei. Chieina ithumna decoration sāhaiakha, chiwui merit akhava khikhala jiakha, i khi posi, kachong eina maphaningla, mikhavai khi lei, kaji kahala phaningphok thuihaoda. Da chi khamataiya merit akha ngasāi chi. Ithum thāda decoration hina otshot marāshokranglakha rākida khalei chiwui theivā ngasak kahai akha leingasakda lei. Kakhaneli chi, ataona hāngkahai thāda, hiwui sākazā chi sāi yang, ithumna demerit or sākazā chi sāi, aruihonva chiwui machakbing hi, decoration sākhavaiwui machak hi commercialize sākahai dala. Yangngai khavai, laga aman fuda kahao. Chikathā china, amanli, aman kachichung tingda lei, kala machak losang kahai chi, ngathet kazatlila atam kasāng kazanga, aya athang kahai thāda. Achon inila, aya decoration kasā chi, langpong changda pamningne, veranda kateonaoli kasā chi, atam chiran kazangda. Atam consume kasāwui sākazā akha. Kala aruihonwui decoration kasā hili shichinda khalei machak kaikha hiva, khikhala jiakha mapāra kapai. Kathāda shichin kahaiwui thili kathāda hersi, kathāda dispose sāsi kaji hi, hiwui kasak kachungkha leida lei. Chieina mapāpai thukada herkathān kahai tharan, ithumwui environment li sākazā kachungkha leida lei chi. Da demerit, awui sāzāmeikap kaji chiya, her kathānlaga hina ithumwui environment li zakshi khangasak hila khamataiya akha ngasāda lei. Ithumwui decorate kasā hinala thāda kahāng thāda horkhangasak, khongnainaobing, thāla city li pamda khaleibingnala, ramli chānungdala, thāda decorate mathālāk kasā chi ringkaphā yang, kahor chi leipapamma. Kha thāda ina hili phaningkhuilaga, thāda thuikahai atamli ishina Christmas event nao kateokha, thāda Christmas Carol Night akha kasāna. Hiwui ot machak hi kharopaili pheisā chungmei khararchat chi. Chieina ithumna artist bing kahobing machukvākha, os, thākha chibing chili pheisā miki jida hi, hivak va ot machak kharar chungmeihaira da thuida la ngasanda kasā khalei pam. Right, right. Kha thāda kaphā kaphā akhana kha ithumna chili marnala focus sāakha, hinala ithum chotkapaila sā. Kala, right, chithāi. Hi leida khalei hinala zingkum kumshok kumzanglala losangkahai hinala mathang mathang hili upgrade sālaga shichinkapaila akha. Thāda shichin use sākahai chinala shichinlaga chinala mathālāk kahai sākhuiluikapai. Thāda idea ot chi ngasenglala idea kha khuishoklaga chithāda sākapai leisāna kha Kasak akha, thāda ithumwui kachot akha leida lei. Hina, hi expensive masākapai. Yaron ngalābingli phari theingasakngai. Thāda phari kazem theilaga yang, mathāda haiakha chi shichinlui, shichinlui jikapai khalei chinda. Hithā chi khaleida lei. Chi thāda sāngasakngai. Decoration kasā hi khamataiya akhava, rarkahaiyabing, kasānaobinglila yang, nganui kachāngwui, athumna nganui kachāng sākahai chila remind sālaga ning nganuingasaklaga mathāngasakdei. Chieina khararnao kahai hili, nawui khongnai, iwui khongnaili, khararnaoli hokhuilaga, ayi hi yangvāsei, awo hi yangvāsei kaji chi athumlila nganuiung khangasak, ningli mathān khangasakla leisārai chila sāngasakngai. Aruiwui chi thāda ningli haiphunglaga, ngarai kazāwui lungli akha thāda chānpheingailui shite. Arui thākha, thāda ithumwui vang wungnao rāpharā khamipa hili, hipa hiwui ithumwuili thāda, hiwui kharinpa hili focus masāhaila, thāda ina kaphaning atamli thāda ithumwui saripa hi, dress hi khi ngavaisi, o, makhaleibing vang, ai, Christmas la iva, mi ahupvana ngareophungli mayondala, ai, iva church kakālila dress khamathāda mangsanghaida makākhareng leipapam. Kaikhanava sari matik kazā sanglaga hokla mi akha khanina mang, hok hithai thatlagala kapen einala thāda, chithāda haida lei. Thāda chieina hi sāla sāphalungki jila akha ngasāi Christmas atam hili, thāda phazat hokhangarok hila leiphalungrali. Khongnainaobing, ramnaobing khathālala hi, hiwui eina kachungkhala spend la sāpamda lei. Thāda hi, hiwui sākachi leisāpaini kha, or hiwui khamathāla leisāpaini kha, ojāwui einala opinion ningchānglu shit kajina. Sā eina or sālei eina, kashak kazā eina Christmas khamayonna jisi kaja kachungkha shoihaora. Kha Christmas khamayon chili sarina ngachon ngasakki jina. Kala phākazā kaho zārum mangrum kajipa hina ngachon ngasakki jina. Kha sarili yangla i Christmas mamayonmara. La sālei chi yanglagala, ya chi Christmas maringphāmalei jiakha, chi shoihaoki jikho. Chieina zārumra, mangrumra chilala, sā chili mayangla, ithumwui phanit chiwui mangā eina inili ngarum khangasakna chiwui kaphaning eina zārum ngasakngai. Jiakha nana nganāntāp eina zākaphaphā chi sāmira kaji shong eina maphaningla, kha zākapaiya kashak kazā eina ithumli ngasotnaoli hokhui, shimkhur athei sāli, o ishi Tangkhulwui eina hāngakha, awo ngarāna aranaobing chili hokhuida zākhangasak zārumlaga cho iranao hithāko da hāngkapaiya atamla ngasai. Chieina phazat hokhangarok kaji hila khamathāya akha ngasāsāra. Kha chithāsālala, sāli aman kachungkha tinglagava masāngasakngaimana, kala khangayila mangayimana. Hi Christmas hi sariwui phanit maningmana, kala sāleiwui phanit maningmana. Hiva kachangkhatta rākhangasaka, rāzangkhangasaka phanitna. Hi rākashung eina hāngakha, na sari khamathāla ngavaida lei. Sāleila kachungkha sanghaida lei. Sari ngavai mang mada, sāshai mang mada, wuklungli Khrista zangkapam, hozang khavaiwui khangarān masāsākha, Khangarān kasā katonga chi aremma ngasāhaora. Chiwuivang eina sārili focus masāhaila, sālei chili sakna mayanghaila, kachina phanitli ngachonkhavaina. Kaji eina phaningngasakngai. Chieina phanit sāra majingasakngaimana. Ning kasā sāra. Chipa chi. Kha hipa hina focus maningmana. Maningmana. Ithumna, kachikathā avānaobingna, khanangda khaleibing, athumwui vangla thāda ithumna kachihān khami. Ina iwuili kachungkha leisālala, iwuili ngavai khavai, kaikhava dress la shorngasaida leidalei. Ithumli ot yurla shorngasai leidalei. Kha chi ithumnala Christmas kharā atam eina ngasoda ithumnala maleida khalei khongnainaobinglila, mibinglila thāda mimang kathei, michā kathei, share sā kathei chila tamkakhuila ngasāngasakngaida chithāda hāngngai. Kala iniwui, ojā iniwui khanaowa question sāda, ngarai kazāwui lungli thāda Christmas hi apong ngatei ngateida thāda mayonda leiya. Kala athang hāngkahai thāda phanit hi, thāda phanit ngasengli hiva ngateiya. Chieina hi kha ithum ima Tangkhulli yanglaga ithum thāda lumshilao kasā hi ningsanglāk einala kasā leipapamma. Kachikathānava thāda hiwui season hiva thāda enjoy sākhui jina. Hili party sākhuira, hiva thāda mangzākhuilaga, ringphālāk eina okthuilaga thāda sā kachungkha saikakhui, tarākha manglaga thāda yaothui kakhui. Na chithāda mayonra, kha ithumwui kachangkhat, rākharā wungnaowui, awui ana rāpharākhami ningrin kala birthday khamayon hiwui ningrin hi khilāk khala. Kataona hāngkahai thāda khami. Makhaleinaobingli leikhangasak kaji hi khamataiya akhana chiya. Ithumwui moreiwui eina ngatangkhui khavai Varivarana awui naomayara khami atamna chi. Chithākhamei eina aruila iniwui khongnaili, kala inina ringrumda khalei shimkhur atheisāli, makhalei theiakha, ali leikhangasak kaji hi, khami kaji hi, Christmas wui spirit na da teomeikha ngarumsangngai. Kala kakhane sāda, lumkhalao or lumshilao kaji hi, aruihonwui atamli zatngalāk kahaiya khangachā thāda thuihaoki thāda khaleida lei. Chieina mi kachungkhana matheikharar akha chiya khikhala jiakha, or thāda theiyonda khalei akha chiya khikhala, lumshilao eina ringkaphā hi akhana da khuithui kahai khaleida. Kha aniva khani hi ngateihanghai. Lumshilao eina ringkaphā hi ngateihanghai. Kachangkhat ringkaphā hiya wuklungwui eina shoka. Yes. Kha lumshilao chiya ina mik eina kathei, khanā eina kashā china ayarwui eina ili lumlaongasak china da. Kha ringkaphā kaji hiya wuklungwui eina Khristawui mangā eina, or maning kachihān kapaiya akha khalei chi. Chi Varivara maningla, Jishu Khrista maningla katei chihān khok kai. Chihān sākapaiya katei maleiluimana. Chieina kachangkhatwui ringkaphā hiya Jishuwui or Varivarawui eina rāra. Kha lumkhalao hiya kathei kashā ayarwui eina kazang kho. Kha mibingna chi mangateikhui theithāda lumkhalao chi ringkaphāna da khuihaowa. Kala ringkaphā chi lumkhalaona da khuilaga Christmas malumlaomana. Chi malumlaothuda maringphāmana da hāngthui kahai ngavai. Ang, ina lumkhalao eina ringkaphā hi ngatei kho. Chi, ina lumkhalao hina akachang sāthuihailaga kachangkhat ringkaphā chili suppress sākahai. Kachangkhatwui ringkaphā chi chithit kahai ngavāthui kahaina. Yes. Chieina iva nali, kala ili, kala iniwui chānphai sāda khalei, nganāda khaleiya mi katongali, lumkhalao hina akachang mangasāhaila, Khristali hosang kahai vang eina ringkaphāwui vang lumlao sāngasakngai. Ringkaphāwui vang lumlao kasā eina lumkhalaowui vang ringphāra kaji hi ngateihanghai kho. Eina lumlao eina ringphākhavai makhuirāralākmara. Kha ringkaphāwui vang eina lumkhalaova rāshokpai. Chieina ringkaphāwui khamathānwui, rumkhalao chi. Hunnakha ayarli chakoi kasāwui vang eina, dance kasāwui vang eina maningla, kha wuklungli Khrista kazangwui vang eina ringkaphāwui vang rumkhalao chi leingasakngai. Ani khangatei chi chithāda thei. Mathālākna hāngmilāk haira cho, arui ojāna mathālāk kahai point chi kahāng thāda. Lumshirao eina ringkaphā ngatei chi. Kaji sāda saklāk kahai tui akhalāk chi. Chikhava ringphāngasaksa wuklungli khaleina. Ya. Akorli khalei hina complete masāmipailākna. Masāralākna. Machipuipailākmara. Ina sāri khamathā ngavai jilala, ina hili ringphākhavai da chat chat semsanglaga, mangsanglaga, thaisanglaga, khamathā sākhavai sā i wuklung hili shifuda leiakha, iwui wuklungli Jishu Khrista maleithuakha, ya, ya, chi complete masāpaimara kaji ojāwui hi sāda hāngngaiya. China, ringphānai ojā. China iniwui chānphai ara kupsangpaikhavai leikashiya ima ramnaobing hili hithāda nana khi hāngchiphun khala nawui message. Thāda hikathā Christmas season atam hili ramnao kachiva kala miphu kachivali nawui eina khi greeting mingai khala ojā? Ramnaobing kala zakrin chānphai nganāda khaleiya nathum saikorali Christmas va kum akhali akha shirāra. Varivarana nali okpai ngasakakha, samkaphanga or kum kachidawui Christmas ya samphanglui, samphanglui jira. Kha iniwui mirin hiya akhashimang okthuira. Chieina akhashimang okathui hili Khristana nawui vang thikhami chi phaningunglaga, ithum hi individualistic sālāk eina, yaruiwui eina i tongkhuira da phaningthuikahai chi shimān ngasakhailaga, ina yaruiwui vang kannā khangasaka mirin or chukkhamachi kaji hi leingasakngai. Maramva Varivarala akhalattawui vang eina mikumoli kannā khangasak kaji hi ngarānkhami ithumwui Kasā Akhava Varivarana. Chieina Varivarawui kahāng khanganā kaji hi awui zakrin khuilaga semkahaiya ithumbing hila, iwui eina mi kateilila kannā khangasaka mirin chi Christmas wui atam hili nali machukngasakngai. Christmas nawui vang khamahai yangsāranu, kala chingri kahai ngasāranu. Khristana nawui vang thikhami, Khristana nawui vang ringkhami hi aja Christmas hili matanghaila, kha Khristawui mangā eina mi kateilila nawui, nala Khrista thāda okthui ngasakngai kho kaji hi nathum katongli hāngchiphunngai. Varivarana somiserranu. Ningshi ojā, nawui aman kasak atam kachungkha leisālala, hithāda aja zakrin chānphai hili ringphālāk eina rākatong khami theilaga, ringphānai nana aman kasak katui eina yaoda kahai hi kachangkhat athei khamatheila ngasālākranu. Ishi zakrin team mi ringkaphāwui wish miluishitta lei. Kala laali kahāng thāda, O Bethlehem, nawui apamli rāhaira kho, wungnao chi nawui vang ngatangmikida rāhaira kho, kha na kali leili khala? Leikashiya ima Tangkhulnaobing, nawui vang kachihānmikida rāhaira kho, kha na kali leili khala? Chieina ithum nganingkālaga kachangkhat ali yaokahomabing china phāvālaga khokharum chithāda, kachangkhat ithumna ali ngarokkhuida, ithum wuklung eina ali samphang kakhuiya ngasālāksa, ithum ringkaphā khamathān eina ali ngarokkhuilāksa da khokharum rālila hānghai thāda, okathuili mathānranu, ithumwui vang wungnao chi rāmihaira kaji thāda ithum ringphālāk eina honkakhui atam ngasāsa. Na kala nawui shimkhurli kachangkhat Jishu Khristana rāpharākhamiya atam chi ngasālākranu kaji hāngchiphunngai. Ningshihaira yarui saikorana atam chida katom khami chiwui vang. Ithumna khanao episode li ithum samphangluishitsa.